Pour la pierre et le feu, les âmes, les eaux prêtes à éclore, sous la douceur d'un sabre ouvrant chemin en évitant les ronces, j'avance, pieds nus. Je porte nos ombres, j'accueille, les pose et les recule. J'épelle notre nourriture, l'énergie de la brousse, la magie des espaces. J'apprivoise labeurs, rivages et peines pour la naissance des aubes amendées sur nos paumes, protégées des tabous. C'est une histoire sans autre lieu que l'os de mes yeux, devenue parole douce pour qu'éclosent les gestes. C'est une histoire sans autre lieu que la bouture, rendant sève à mes mains, souffle et lien à mon corps. C'est une histoire sans autre lieu que la sagesse, greffée au temple des aïeux, nous caressant l'épaule. Quand ils sont arrivés sur ces côtes, d'autres âmes allaient et venaient. La terre avait un chant, un souffle, un berceau. Ils ont foulé le quotidien sacré, ils ont coupé les liens, ont fait taire le feu, ont brisé l'arc en mutilant le ciel. Ils ont gonflé leur gorge avec leurs armes, avec leur langue de gestes saccadés. Ils ont scié les mythes, ont racorni les plaines, égorgeant l'harmonie, figeant le sable en sablier. Ils ont enfanté la rouille. La pirogue a pris l'eau d'une percée par balle. Les mots ont perdu sens en avortant l'écho. Quand ils sont arrivés sur ces côtes, d'autres âmes allaient et venaient. La terre avait un chant, les chemins une parole, la pluie une âme. On ne mendie pas le vent, on ne ceinture pas les rivières, on n'en cache pas l'espace, on ne ponctue pas le jour. Glissèrent les heures sous les tombeaux étreints de force, dans les réserves, creusant billons de barbelés. Advinrent les croix clouées aux sources, les heurts, laissant les arbres sans voix. Nous sommes devenus orphelins des paysages. Sur les chemins meurtris reste la force des noms des lieux. Doneva, Neaoua, Koa, la Wailu livrent leurs mots aux pierres gravées, trépassent l'ombre du soleil. Araucaria, Kaori, Up et Banyan sont sève sur la langue, gardienne du chant des âmes. Avant, il y eut les yeux des Gaillacs, totems, conques, pirogues, épaules des esprits protecteurs et langue vernaculaire. Avant, les mots avaient des mains, l'homme était paysage, le mythe disait la parole créatrice de l'univers kanak, en Dokamo et No, l'union au cosmos. Se maintenir fut sans issue. Les langues meurtries ont cheminé, les bambous ont jailli pour parler et relever la tête. Bambou semé de bouche au vent d'espoir, bambou charpentier de traversée, quittant le fond des vallées pour ne pas mourir. Bambou semé de sol, conteur des lieux sacrés, messager du temps vêtu d'espace en marche passant la tradition d'une paume à l'autre. Bambou, donnant profil et âme aux legs ancestraux, bambou planté en terre, semant les sources de corps debout. Nous ne sommes plus ces innocents. Dans le rejet des dates, nous acceptons les embouchures aux naufragés pour pardonner. Le passé colonial a ses jumeaux aux quatre coins du monde, chacun porte en son cœur la barbarie d'une blessure qu'il est temps d'apaiser. Les voix de la mémoire s'étirent sur l'océan, les nattes au sol exaucent les prières des frères dispersés et rassemblés. Pour la maison, le pays, le verbe, la parole, la personne et les liens, amender les violences et la haine enquistant l'avenir. Avec Ignam et Taraudière, le clan tisse les matins, les toits de cases percent les nuages,
comptant les entrenœuds des cannes à sucre. Les hommes, venus de terres lointaines par vagues successives, ensemencent les jours de leur labeur et leur espoir pour un asile. Le temps venu d'ailleurs s'installe et fertilise. Des bateaux de pionniers entrent au port, les familles s'enracinent, le bagne offre descendance, l'œil coud sa pupille au pas et aux distances, bravant l'exil, en apaisant les craintes sur les chemins renouvelés pour bâtir. Les cris domptés accordent leurs aveux au rythme des accords, tatoués à une danse incertaine, prônant l'acceptation des différences. Une parole surgit d'un flux de vie métisse, tend sa joue à nos os, acceptant de grandir pour le séjour paisible de notre sang mêlé aux affres du passé. Jaillissant de sous terre et parcourant les flots pour l'union et le don, éclosent des boutures de souffle et d'actes où l'oralité côtoie l'écrit. Les hommes de l'île amendent leurs gestes d'humilité conquise pour les familles aux mille traits indécis nés de l'histoire, pardonnant aux écueils pour avancer. Nous voguons vers l'arbre, vers l'ombre d'un arbre, jamais abattu, véhiculaire de l'avenir. Pour offrir une balise à notre futur, nous partageons le lieu d'une langue, rassemblant nos cœurs en marche, et l'histoire, pensée de ses victimes. Caressant la peau des bois et des marais, je vais au ventre de ma parole allaiter au juste retour aux sources et aux mentalités nouvelles. J'accueille les charpentes des totems venus des sols, de l'océan et de tout être vivant. Je les nourris des nouveaux pas. J'évite le dualisme des ambivalences en la synthèse des opposés, donnant aux yeux un angle plus vaste, me guide la vitalité du respect de chacun, ou comprendre le froid du fer et la chaleur du bois, entendre le chant des bois de fer, la tradition et la modernité, quittant le monde conflictuel des souvenirs. Il nous revient d'honorer le présent avec humilité et gratitude pour chemins inédits. Le cœur intelligent amende le foisonnement des modes de raisonnement du monde, greffant aux arbres des fruits inattendus. Les cadres changent leurs lignes, les angles s'arrondissent, mêlant nos pommes rationnelles et mystiques, accueillant les contraires. Cheminant sur les sentiers Kanak, je traverse l'espace et la parole. Je n'oublie pas ma vraie présence à l'autre, un reflet de moi-même. Je porte en moi le flot des migrations tel un panier. Inspiration, révélation éthique, tressant ma fibre de légendes et raisons, se tiennent la main, la pensée et l'affect, unissant sur mes paumes les généalogies sculptées aux toponymes. Je sais les heures inachevées, j'accueille la parole des monts et des rivages sur les pages, pour l'étranger, l'ami, le voisin, tissant la sève, je deviens messagère, liane et lien, rejet en terre portant croissance aux chevilles femmes et hommes sources. Nous tressons à nos gestes les semences de paix, habitées de mémoire, où se nuancent nos peaux sans sécheresse. Nous retenons le lait des jours, murmure aux yeux nid de lumière, porteur d'écorce, passeur des ans d'une rive à l'autre. Accueillant la parole, nous bouturons le ciel au radeau des aïeux, ensemençant une langue, tissant les mots d'une bouche à l'autre. J'écarte la lourdeur des épaules du temps sur des sentes de bonté, où le sang, le terreau et les os apprennent à écrire, apaisant la morsure des pleurs et des rancœurs. Je pose
mes pas sur les chemins communs de notre histoire en marche.